Kodi inu mukudziwa kunena kuti china chilichonse chimasintha mukachika mdzanja la Yehova? Everything changes when it is placed in the hands of God. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ndikufuna ndikulandireni mu program ya Hymns of Hope Malawi edition. Muli ndine mkonzi komanso muulutsi wa program imeneyi. Lero tsiku lapadera Sunday, pamene tikufuna tigawane uthenga komanso nyimbo zoyimbidwa mwaluso ndi oyimba osiyanasiyana a Seventh Adventist, ena amene amakhalira ku Malawi komanso ena amakhala maiko osiyanasiyana. Ndikufuna ndikuthokozeni nonse amene mmapanga chotheka kuti no Sunday lililonse 7 o'clock tizikhala limodzi. Ambuye akudaliseni. Leronso ndakubweretserani programu imene imafuna kutionetsera kunena kuti palibe dzina lina lodala, dzina lina lopambana koma dzina la Yesu Khristu, limene limapereka chiyembekezo, limene limapereka chisogozo, limene limatipasa ife mphamvu mu nthawi ya mavuto. It is only the name of Jesus that gives us hope amidst chaos. Mukhale nane pamene tikuyamba komanso tikupitiriza program imene. Awuzeni anzanu za program imene kuti tikhale limodzi, tidalisike limodzi, tikhale pa phwando la nyimbo zosiyanasiyana komanso uthenga umene ndikhale ndikupasani pamene tikuyang'ana kunena kuti china chilichonse chikafika mdzanja la Yehova sichikhala chimodzimodzi. Everything changes when you place it in the hands of God. Ambuye akudaliseni. Tatiyeni tiyambire limodzi, musandisiye, muli zambiri mu program imeneyi zimene tikufuna tigawane. Ndikufuna ndikulandireni soma padera pamene tikulowa mkati mwa program imeneyi, imene tikufuna tione kunena kuti china chilichonse chimasintha mukachika m'manja mwake mwa Yehova. Pali mfundo zinayi zimene ndikufuna ndigawane nanu mu program imeneyi pamene tikumveseranso nyimbo zosiyanasiyana. Mfundo yoyambirira ndiyonena kuti the miracle of multiplication, chozizwa chakuchulukisa. Tikamawerenga m'buku lopatulika pa Yohane chapter 6 verse 9, timva pa Yohane chapter 6 akufotokoza za chozizwa chakuchulukisa mikate isanu ndi nsomba ziwiri. Iyi ndi nthano imene ikufotokozedwa Yesu Khristu kuti no pamene adapita ku desert adatha kulalikira akuti no anthu kumene kuchamaoneka kuti anali anjala. Ndi nthano yombiri akuti mayidziwa koma akunena kuti ali ndi njala. Yesu anawuza kuti ayi apaseni anthu chakudya, koma no akuphunzira kuti anafika ponena kuti ayi kodi kuno tipeza chakudya kuti ndipo tingakhale ndi ndalama zotani zowapasa anthu amenewa. Ndi anguwawuzani kuti azibwerera. Yesu anawuza kuti inutu mufune chakudya, koma akuti mwamwayi panali nyamata amene iyeyo makolo ake anampasa zakudya, anampasa mitanda 5 ya chakudya, mkate komanso nsomba ziwiri. Ndi akuti no nyamata amene adazipereka nsombazo. Mwachidule tikumva kunena kuti Yesu Khristu atazitenga zimene zinazika m'manja nayang'ana kumwamba napemphera, akuti chakudya chimenechi chinachulukisidwa ndipo aliyense amene anali pamenepo anadya. Pali zambiri zimene zidachitika pamenepo, kwenda kuti pamene anapasa anthu amenewa, pamene Yesu Khristu anatenga m'manja zisanachuluke chakudya, anawuziratu anthu akunena kuti no ayikeni m'magulu. Anthu aja amakhala m'magulu. Sindikudziwa munakhala kuti ndi inuyo. Mukuona Yesu Khristu akupasidwa kontena ya mwana ndi akuwuza kuti ati mukhale mtimagulu. Ndi angati aife amene tinakakhala mmenemo, amayi ndi abambo.
Mulungu akazafuna kutidalisa azayamba kai kutipanga position. Kodi mmadziwa kuti zilipo zinthu zina zimene zimachitika pa dziko lapansi, Mulungu akamati suntha malo ena kufika malo ena, amakhala nthawi zina kutipanga position ifa pa malo pamenepo ndi pamene mdaliso wathu utabwera. Sitingathe mwina kuonayi, mwina tingati kumangoona the shadow, komano Mulungu amakhala kudziwa chimene akupanga. Chotero Yesu akazati tasunthani tapitani apo, mvomerani, chifukwa he is repositioning you for his blessings. Amayi ndi abambo akunena kuti zakudya anthu aja anapasidwa, ndipo akuti zidafika kuti alese mkukhuta ndi kusala, natoleranso mapombo okwanira ma basket 12 amene ophunzira aliyense adali nawo, kusonyeza kuti aliyense anakhutisidwa. Amayi ndi abambo, Mulungu akafuna kudalisa umakhutisidwa. You become satisfied. Ndiyano mu tsiku lalo tikufuna tione kunena kuti china chilichonse chimene chingakhale chingachepe, nthawi zina mwina ndi matalenti kapena ndi zimene tili nazo. Anthu ena timalephera kupereka chopereka chathu kwa Yehova, ife timaganiza kuti kachopereka kamene kasikasintha kanthu ayi. Ndikufuna ndikuwuzeni, ndalama imene muli nayo, kaya talenti imene muli nayo, kaya nthawi yochepa imene muli, mukayipereka pamaso pa Yehova in your busy schedules, the spare moments imene mukayipereka kwa Yehova, God will multiply. Tatiye ndimvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira. Tatiye ndimvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira kunena kuti wayankhula ndi Yesu, yangotuluka kumene wiki imene akuimba ndi a Sector 7 Youth Choir. Yachiwiri yake akunena kuti he said be still. Yesu akatuuza kuti takhalani apa, be still because God knows what he's about to do. Yachitatu akuti ndimuze Yesu, imene akutiuza akutiimbira ndi Abunda Advent Heralds. Ndimuze Yesu, tikakhala ife ndi mavuto athu, timuze Yesu, tipereke pamaso pa Yehova. Little is much when it is placed in the hands of God. Tatiye ndimvere nyimbo zitatu zimenezi. Khaula
said, "Be still," and the sea heard his voice. And I just heard that he walked on water. Who is he that the blind can see, and the dumb proclaim his name? I want to know who this man really is. Can he do the same for me? I want his hand, I want his touch, and I believe that he will do the same for me. I want to know who this man really is. Can he do the same for me? I want his hand, I want his touch, and I believe that he will do the same for me. Now, my friends, the time to tell it to the Lord. Now your heart and breaking, my God will come in right time for sure, and you fix it right for you. I want to know who this man really is. Can he do the same for me? I want his hand, I want his touch, and I believe that he will do the same for me. I want to know who this man really is. Can he do the same for me? I want his hand, I want his touch, and I believe that he will do the same for me. Trust in the Lord, that he will do the same for me. Never fail, that he will do the same for me. He will do the same for me. Ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, zovuta zanga sindingasunge zopinjazi mumavuto adzatandiza amasamala ana ake. Ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, sindingasunge zopinjazi. Ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, adzatandiza. Yesu yeka, Yesu yeka.
dziko likaitana likayesedwa muchimo, ndimuze Yesu adzathandiza kugonjetsa uchimowo. Ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, sindingasunge zophinjazi. Ndimuze Yesu, ndimuze Yesu, adzathandiza. Yesu yekha, Yesu yekha, adzathandiza. Yesu yekha, Yesu yekha. Mfundo yachiwiri pamene tili mkati mwa programu imeneyi ya Hymns of Hope Malawi edition, tikuona yokhuzana ndi mayi wa ku Zarefati, the widow of Zarephath. The widow of Zarephath, faith in action. Mayi amene anali yekha kapena kuti mayi wamasiye wa ku Zarephath, amene tikuona chikhulupiriro chili kugwira ntchito. Mayi ameneyi pamene Eliya anawuzidwa kuti no akabisale kunsinje kumene Mulungu amambweresera mbalame zimabwera kumene kuni zimpasa zakudya, inafika nthawi yonena kuti akuti no zakudya zimene zija sizimabweranso ayi. Ndiye Mulungu anamuwuza kunena kuti upite ku Zarephath kumene ukapeza mkazi wamasiye ndipo akakusamala. Mulungu akatiuza kunena kuti tichoke pamalo tiyeni tizisamuka. Ambiri twa ifero tikuvutika chifukwa chonena kuti we don't listen. God has been talking to us. God has told us to move. Koma tikukakamirabe pamalo pamene feyo tikukhala. Mwina nthawi zine imakhala pa ntchito, mwina nthawi zine imakhala kandi pa nthawi zine zimafika kuti no Mulungu akutiuza kuti no tisunthe. We need to pray kwa Mulungu kunena kuti atithandize kuti pamene Mulungu akutiyankhula kuti we should take some movements or some actions tizitha kumamva. Akuti anamuwuza uchoke pamenepo ndipo akuti no kasungidwa ndi mayi wamasiye. Tangoganiza nona kuti no akumuwuza bamboyo kuti akasungidwa ndi mayi wamasiye. Anthu amasiye tikudziwa kuti ngakhala ali kwa azimayi ena leroli, mwina tikamakamba za lero za mayi amasiye tikudziwa azimayi ambiri mwina amasiye amene ali olemera kapena ndalama. Komano nkhani Bible ikamafotokoza kuti no mayi wamasiye zimafuna kusimikiza kunena kuti ndiovutika chifukwa iyi ndali nthawi imene azimayi ambiri amadalira abambo amene amabweretsa chinthu chakudya kapena kusamalira mabanja awo. Ndiye kuti no Mulungu anamuwuza kuti no Eliya pita kumeneko. Akuti atakafika kumeneko anampeza akuthyola tinkhuni. Akuti no adampempha. Tikamawerenga pa buku la 1 Mafumu chapter 17 verse 13 mpaka na 14. Akuti anampempha kunena kuti no mayi kandiphikire chakudya. Ndiye kuti mayi ananena kuti ineyo sindingathe kupereka chakudya chifukwa chakudya chimene ndili nacho changokhala cha ine ndi mwana, ndipo this is our last meal. Kodi munafikapo ino pokhala ndi chakudya chomaliza kuti mukangodya ichi ino ndi ana anu mumwalira? Mwina ndi ku Malawi lero lesiza chilendo ayi tikumva anthu akukomoka komanso anthu akunena kuti akudya ngakhale chitedze mavuto afika povuta kwambiri. Kunali njala ya zaoneni yonena kuti munthu kufika kuti chakudya ichi ndi kudya ichi ndicho maliza. Ambiri fe tikamafotokoza kuti no I'm hungry, we are just talking maybe kuti aya nene ndidye 2 koloko mwina kapena ndadya 5 koloko kapena chakudya chachedwa kubwera. Koma there was no hope, there was nobody who was supposed to bring them a meal. Zimene zingosonyeza kuti even the community was not supporting this woman.
ndi akuti zangosala zomwezi ndi akuti Eliya anamuza kuti pita ukaphike chakudya chako ndipo ukaphika chakudyacho undipase, koma iwe usanadye ndiyambe kayindadya ine. Amayi abambo ndifuna ndikuonesereni kuna kuti ichi ndi chikhulupiriro akuti iye uja mayi uja anakakhala mwina azimayi alero kuti mzibambo akunena kuti pita mukaphike chakudya ndiye ineyo musanadye ndiyamba kayindadya ine. Ti anakayankhula zambiri kuti koma bambo wamkulukulu ngati ungabwera uziti kusisa pano kuti ife tikupase chakudya sungamuone mwanayu, koma akunena kuti iyeyo adamvera. You know, if you have to be blessed, you need to listen. Kumvera mawu a Yehova, trust and obey. There is no other way but to trust and obey. Ngati ife tikufuna Mulungu atidalitse tiyenera kuphunzira kumvera. Mwachidula akunena kuti atakaphika chakudya chija nampasa Eliya, akuti no Eliya anadya chakudya namaliza ndi anamuza kuti pita ukaphike. Akuti ufa uja anapita kuti no waphika woyamba adya mawa adya kumaganiza kuti akuti no ufa uja suna tenso ayi. You know, this miracle of multiplication, this miracle yonena kuti Mulungu zochepa zikakhala m'manja mwake zimachuluka. Amayi ndi abambo, Mulungu wakumwamba akakhala kuti no ifeyo watiuza kuti timpase zinthu tisamani ayi, chifukwa tikamazimana tizafa tokha. Mayi uja anakamana Yehova anakafa. Ifeyo anthu ambiri tsiku la lero tikulephera kupereka zopereka zathu, tikulephera kupereka zazikhumi zathu, tikulephera kupereka nthawi yathu kwa Yehova, fa tikuona ngati we don't have enough, but little is much when we place it in the hands of God. Tapereka kwa Yehova ndipo Yehova azachita zozizwa. Tatiyeni timvere nyimbo zitatunso imene akunena kuti muzinthu zonse, imene akutiimbira Aaron Nzonda. Uyu ndi woimba wa ku Malawi koma amakhala ku South Africa. Akuti muzinthu zonse ife timuyamike Yehova muzinthu zili zonse. Komanso yachiwiri akuti pasira woimba yemweyo akuti azapindulanji, muzapindulanji mudapeza zinthu zonse za dziko lapansi koma ndikutaya Yehova. Aaron Nzonda akuti pasa nyimbo imeneyi. Yachitatu akuti pasande achilimba Doka Squire akuti Nathanieli amene iyeyo atamuona Yesu Kristo akuti no anaona kunena kuti anaona chabwino chimene anthu ena sanathe kuchiona ayi. Ino mwa Yesu Kristo anthu padziko lapansi angati kumaona ngati kuti Christianity is a scam. I know there are some other people who are taking advantage of Christianity. They are scamming members, but Christianity on its own, in its purity, it is not a scam. Ife tikamudalira Yehova sazatitengera zinthu zathu koma Yehova azatidalisa. Tatiyeni timvere nyimbo zitatu zimenezi. Uzinthu zambili nomwe ndi malangula nanu umakala kulira ndikupepa umalelo lino kuyenda welakwa iru imayamiko madamano. Nanu umakala kulira ndikupepa umalelo lino wenda welakwa iru timayamiko madamano. Wachita pamoyo wanga kosa welengera kulukulu zanga paso ya moyo mnapereka ukule iru uye wachita zambili pamoyo
chawizi ngati nomwe timakhala nazo zoyamika payizo adatipatsa natiyeni tose tiphunzire ndipo likhale khalidwe lathu loyamikira kuona kudzuka kumayenda monyamwa zonse zindi mphamvu yanu Mbuye nandipasa sochonchita kuti chakudya chisasowe ukule mwachita zambiri pamoyo wanga wosawelengera kulukulu zanga masoya banja nandipasa Mbuye ukule mwachita zambiri pamoyo wanga wosawelengera kulukulu zanga masoya ana nandipasa Mbuye ukule mwachita zambiri pamoyo wanga wosawelengera kulukulu zanga masoya moyo mnapereka ukule hey yeah, hey yeah. Tisaleke kusonkhana pamodzi mawu akutelo koma nkhawa yanga nayi kuti tikasonkhana ife cholinga chathu chimodzi ine ndapeza kuti tikusonkhana nzolinga zosiyana ena ichi kufuna ena banja so icho ana ena ichi ena so ichi Majirito. ena ichi Atambili ena so mkatafa. icho Tilimbikitsane, pinandinzake, tikukhala nyengo zovuta. Kodi mutu wadzapindulanji, atapeza zinthu zonse, koma nataya moyo wosatha. Titenthetsane ife. Tilimbikitsane, pinandinzake, tikukhala nyengo zovuta. Mutu wadzapindulanji, atapeza zinthu zonse, koma nataya moyo wosatha. titangelelo ufumu wa kumwamba zina zose zizapasidwa kwa ife zowoneka zolakalakikazi nzosakalisa izi mapeto chiwonongeko tiphunzile chikhalidwe cha atumwi
chipinde chicha chapa mamba tikale yatima umozi cholinga chimozi hachikulupililo chikoni baife tikale yatima umozi cholinga chimozi kukala kodi mutu wadzapindulanji atapeza zinthu zonse omanana yambo yongosata inu ndine tilimbikitsane wina ndizake moyo tikukala nyengo zovuta mutu wadzapindulanji atapeza zinthu zonse omanana yambo yongosata tilimbikitsane wina ndinzake tikukala nyengo zovuta kodi mutu wadzapindulanji atapeza zinthu zonse komanata yamo yongosata inu ndine tilimbikitsane wina ndinzake moyo tikukala nyengo zovuta mutu wadzapindulanji atapeza zinthu zonse komanata yamo yongosata Filipo anampeza nanena naye zinthu zimene Mose analembera za iye ndiye Yesu ndampeza. Nataniela nanena Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Yesu pakumuona Nathanieli alikuza ndipo iye anationa ni Mwisraeli mwa iye ndithu mulibe chinyengo. Nathanieli ananena Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Nathanieli anati mwandiziwira kuti ndipo iye anati tonthola ndisanakuitane ndinayamba kudziwa. Nathanieli ananena Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Nathanieli ananena Unazareti sikungate Unazareti kuchokera kanthu kangwino Uchilimba sikungate Uchilimba kuchokera kanthu kangwino Kuplanta ya sikungate Kuplanta ya kuchokera kanthu kangwino Malawi sikungate Malawi kuchokera kanthu kangwino Mfundo yachitatu pamene tikupitiriza program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Sindikudziwa
amayi ndi abambo pamene tikufika nthawi imene mukumva bwanji mu mtima mwanu? Muli ndi china chimene mukanzaona kuti no Ambuye ndikufuna ndipereke chochepa chimene ndili nacho, kaya ndi talent, kaya ndi nthawi yanu, kaya even ndi ma services anu amene muli nawo. Ambuye akudaliseni. Fundo yachitatu imene tifuna tione ndionera kuti David and his faithful stone. Davide ndi mwala wake wokhulupirika. Mukamawerenga pa 1 Samuel chapter 17 verse 49 timva kunena kuti pa chapter 17 1 Samuel akuti no anapezeka kuti no Afilisiti akuwagonjetsa Aisraeli, ndipo akuti no mosogozedwa ndi Goliath amawawo wopseza abale ake a Davide, azikulu ake ali kumeneko ndi asilikali wonse, komanso ngakhale Sauli mfumu ali kumeneko. Akuti no akuoneka kuti no akuchita mantha, chimati chikabwera Goliath akuti no anthu amathawa. Komana akuti no Davide amene makolo ake anamtuma kuti akaone abale ake komanso akapaseza kudya, akuti atafika kumeneko komwaomotera kuti iyeyo angopitira zimenezo, anamva munthu akunyoza Yehova. Ndi akuti no izi sizinamukondwerese ayi. Koma atuna akuti no iyeyo anampempha mfumu chifukwa munthu uja amanena kuti muli ndi munthu wina aliyense amene angamenyane ndine, ndipo akamenyana ndine ndikundipha nde kuti no anthu onsewa nde kuti no inuyo mukhala mutitenga ifeyo ngati akapolo. Akuti no monga amene zidakhalira Davide anapita kukampempha mfumu kunena kuti amulole iye akamenye. Mukwiziwa bwino nthano ndo kuti no abale ake anayamba kumunyoza kuti na kuti iwe sungachite zimene zayi, uyo kuona wina aliyense apa pamene papa ndionera kuti no palibe chimene akupanga, iwe mwana ngati ungapange chani. Koma akuti adalimbikira mwamwayi. You know, sometimes when you are stranded, desperate moments can sometimes lead someone to take desperate measures. Awawa chifukwa chovutika, Sauli chifukwa chovutika ku nkhondo, atamva kuti kamwana aka kuti afuna akamenye, anafika kwenda kuti ngati akufuna apita akamenye. Koma anakunena kuti yeyo atapita akuti anatenga mwala ndi gulaya. Anakumbukira zonse zimene Mulungu anamuchitira mbuyo. Ndili kubusa ine, mikango imabwera ndi mapha, ndili kumene kuja mimbulu imabwera ndi maiteteza. Lero munthu uyuyu wosadulidwa akunyoza Israeli, anapita kumene kuja, ndipo akuti no Goliath atamuona meja anafika kuti mulibe munthu ina aliyense nkubweresa kamwanaka. Sadadziwe kunena kuti china chilichonse chikayikidwa m'manja mwa Yehova zinthu zimasinthika. Little is much when placed in the hands of God. You know, palibe chosatheka ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wamphamvu. Ndi akuti ino anafika kunena kuti iyeyo sakubwera ndi mphamvu ina iliyonse koma m'dzina la Yesu. Akunena kuti atapanga gulaya yake naponya, akuti no iye uja Goliath anatsegula chipewa chake chimene chinali helmet choteteza kuti aonesese akuti mwala umene uja umodzi okhawo unamenya pa mfumi, ndipo Goliath anagwa nafa. Ndipo imeneyo, that was the victory of Israel. Amayi ndi abambo, kunali chimwemwe chachikulu. Akunena kuti no anthu anafika pomanena kuti Sauli wapha zikwi koma Davide wapha zikwi za nkhaninkhani. Nkhani inalonena kuti kamwala kochepa kamene ali nako, chifukwa choti no Mulungu pamene iye adaponya, Mulungu anawonjezera mphamvu. Do you know that when God calls us, He empowers us. Amatipasa ifeyo mphamvu. Kuponya kwa mwala uja sikuti mphamvu zinachoka kwa Davide, koma chifukwa kuti Davide adaponya mwala, Mulungu anawonjezera. Mulungu tangofuna kuti inu Mungu ayamba kukulalika, inu Mungu ayamba kukuyendera anthu, Mulungu awonjezera mphamvu za mwalawo. Ndipo mphamvu imeneyo ikachita zazikulu zimene inunso muzadabwa. Koma Mulungu sachitako kanthu ngati inu Mungu ngokhala kapena kumangopereka ma excuse. Tiyena amayi ndi abambo, Mulungu akatiyitana kuti tikatumikire, tisazichepese, tidziwe kuti ndife amphamvu. Tiyeni timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akuti pasande abalaka SDA Police Choir akunena kuti osamangokhala
osamangokhala ayi ife tiyenera kukhala otakataka osamangokhala ayi koma tikhale otakataka tipange zinthu zosiyanasiyana pamaso pa Yehova mu community mwathu mukumayang'ana kuti kodi ndi anthu amene akusowa ndalama ena akulephera sukulu kuona kuti tipanga chani tikhale anthu otakataka. Yachiwiri akunena kuti awiya wani akunena kuti ndayimakaye zongosata chigulu. Amayi ndi abambo sizosatira Davide sanasatire chigulu ayi chigululu chinali chitakhala chikuopa chikuchita mantha kuti palibe chingachitike koma Davide anapita kumene kuja ndi Goliathi wake ndi mwala ndipo mwala umene anaponya unapha Goliathi. Ifeyo tikungosoweka by faith. Let us take our weapons. Our weapons is prayer. Our weapons is for us to pray. Kuti Ambuye mutithandize kandi kulalikira kandi kupemphera zonsizwa zikachitike ndipo Mulungu azati yanga. Tiye ndimvere nyimbo ziwiri zimenezi. Osamangokhala Malanga Police Choir komanso awanzathu we are one akunena kuti ndayimakaye zongosata chigulu.
Ndaima kale zongo sana chigulu ndati ndiwelenge mawu wa Mulungu Bible chango pasaulendo wanga Mulungu sana sinte ndine odi ni sinte Ndaima kale zongo sana chigulu ndati ndiwelenge mawu wa Mulungu Bible chango pasaulendo wanga Mulungu sana sinte ndine odi ni sinte Chandisalira ndichonadi Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Chandisalira ndichonadi Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Chenjera naye Satana uyu Onega Kosa kumali mbulu Bible ndiuzale Yesu ndiye njira Anakisa mazige kuombola ine Chenjera naye Satana uyu Onega Kosa kumali mbulu Bible ndiuzale Yesu ndiye njira Anakisa mazige kuombola ine Chandisalira ndichonadi ine Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Chandisalira ndichonadi Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Chandisalira ndichonadi ine Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Chandisalira ndichonadi ine Kumbani mamba koma kuchita Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Ndikatatsala kumamba Nindekane Komola Yesu ndilosaseka Mfundo ya chinayi imene timalize nayo ndionena kuti the power of obedience, Jericho's war. Apapa tikuona kunena kuti pamene tikuwerenga pa buku la Yoswa chapter 6 verse 20, muyambire kuwerenga kwa Joshua chapter 6, mumva kunena kuti ana a Israeli akuchoka kwa Igupto pamene anafika kunena kuti no iwowa akagonjese Yeriko akuti no anali ndi chimpanda. Ana Israeli akufuna kugonjese Yeriko ndi anapeza mpanda waukulu wambiri kuti no sangathiso kulowa kumene kwaye sakudziwa chili mkati mwaye. Koma anakunena kuti Mulungu anawapasa instruction yonena kuti no tsiku lina lililonse azikhala akuyenda kuzungulira mpanda umenewo. Ndipo akuti no anthu amenewo anauza kuti no ayende masiku 6 ndipo akunena kuti no anthu awa amayenda tsiku lina lililonse. Takuganizirani chikhamu cha ana Israeli chikuyenda tsiku lililonse. Kuti mukudziwa mastepe amene amayenda iwo tsiku lina lililonse anali Mulungu akuagwiritsa ntchito kugwedeza mpanda umene uja
tsiku lina lilonse limene iwo akuyenda. Akuti tsiku la namba 7 adawauza kuti no pambali poyenda akafuulire pamaso pa Yehova. Akuti no pa tsiku limene la namba 7 pamene adazungulira mmenemo napanga mfuwu, akuti no makoma a Yeriko anagwa. Si mfuwu umene udagwesayi, koma iwowa everything changes when you place it in the hands of God. Awa anapereka mfuwu opereka pamaso pa Yehova, ndipo Yehova adakulisa mfuwu wawo nukhala ngati mabingu amene adagwesa Yeriko. Amaindi abambo, kodi mukudziwa kuti no, there is power in unity. When we are united for a common purpose about God, Mulungu asatipasa madaliso. Anthu awo adamvera. There was obedience every day. Muziyenda komanso pa tsiku lachisanu ndi chiwiri mupangezi. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi amadana ndi ma instruction. Koma ife ngati tikufuna tikhale ana ake a Yehova, there is no other way. Trust and obey, because that is the only way. That is the only way. There is power in the name of Jesus. Amaindi abambo, let me pause for a moment. There is power in the name of Jesus. Kodi inu mukudziwa kuti muli mphamvu mu dzina la Yesu Khristu? Dzina la Yesu Khristu limene mukalitchula akuti no odwala amachira. Dzina la Yesu Khristu mukalitchula anthu amene anali akufa amaukitsidwa. Dzina la Yesu mukalitchula anthu amene analibe ntchito amapeza. Dzina la Yesu Khristu mukalitchula iwo amene amasowana amakhala ndi ana. There is power in the name of Jesus. We just know tikungoyenera ife tidalire pamaso pa Yehova. Little is much tikazipereka m'manja mwa Yehova. Zochepa zimene ife tili nazo Mulungu sakulifunsa zambiri. Anytime God asks us to give us, nthawi ina iliyonse imene Mulungu akutipempha ife kuti tipereke chinthu china chake, it is a sign, it is a telltale sign kuti God is about to bless us. Mulungu akazatifunsa kuti tapanga chakuti, Mulungu akazanena kuti ndipase mazi, ndipase chakudya, ndipase izi, Mulungu ndionenga zonsezo. He will never ask you for something that he can't do for himself. But anytime he asks you to give him something, he's about to bless you. Ngati nyonse mungapereke, Mungu zimana madaliso ake. Kodi ndi zinthu ziti zimene Mulungu wakupemphani ndipo mukumba nabe. Masamba okhawo wammana Yesuyo. Ka talenti kamene muli nakoko mwammana Yesuyo. Ka nthawi kamene muli nakoko mwammana Yesuyo. Yesu tu akuita nani? Talimbani mu comment section. Ambuye ndifuna kuyambira lero ndipereke zochepa zimene ndili nazo kumaso pano, ndipo inu muzisinthe muzigwiritse ntchito kukulu wanu. Mulungu akupasani zimenezo. Choncho mu nthawi ino tatiye timvere nyimbo yoyambirira akuti mavuto. Nyimbo yoyambirira akuti mavuto. Nyimbo imene yangotuluka kumene Friday lapitali yoyimbidwa ndi Kenya's family akuti mavuto amene ndinawo pa dziko lapansi palibe amene angagonjese ayi ndi Mulungu wakumwamba. Thank you so much the Kenya's family for releasing this wonderful song. Nyimbo yachiwiri akunena kuti pakupyola, imene akuti basa ndi mchesi future Adventist men. Popyola muzipata za dziko lapansi tizakumana ndi mavuto osiyana-siyana, koma ife tidziwa kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba azatipulumutsa ndipo ifeyo tizakafika mu ufumuwo. Achuluka mdzikoli ndifuna ndike kumwamba, ndikufuna ndike kumwamba ine pomwe kulibe mavuto achuluka mdzikoli ndifuna ndike kumwamba, ndikufuna ndike kumwamba ine komwe kulibe mavuto.
ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe mavuto. Ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe mavuto. Matenda achuluka mdzikoli, ndifuna ndike kumwamba, ndikufuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe matenda. Matenda achuluka mdzikoli, ndifuna ndike kumwamba, ndikufuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe matenda. Ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe mavuto. Ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ndifuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe mavuto. Ndifuna ndike kumwamba, ine komwe kulibe mavuto. Komwe kulibe mavuto. Pakuchola zipata izo zokoma, pamodzi ndi Yesu. Pakuyenda monga tuwomboledwa, nyimbo zikuimbidwa. Pakuchola zipata izo zokoma, pamodzi ndi Yesu. Pakuyenda monga tuwomboledwa, Nyimbo zikuimbidwa. Pakuchola zipata izo zokoma, pamodzi ndi Yesu. Pakuyenda monga tuwomboledwa, Nyimbo zikuimbidwa. Opanda chiyembekezo tuchodala, adzalira mayo. Ndinalitu ndi nthawi yokonza kulapa, koma mkutu mwanga. Opanda chiyembekezo tuchodala, adzalira mayo. Mayo ine ndinalitu ndi nthawi yokonza kulapa, Koma mkutu mwanga. opanda chiyembekezo tuchodala, adzalira mayo. Mayo ine ndinalitu ndi nthawi yokonza kulapa, Koma mkutu mwanga. Inu ndine tutili pa ulendo, oyenda ndi mtima. Koma ngalawa yomwe tili kukwerayo, ili ya Yesu kodi. Inu ndine tutili pa ulendo, oyenda ndi mtima. Zoona koma ngalawa yomwe tili kukwerayo, Ili ya Yesu kodi. inu ndine tutili pa ulendo, oyenda ndi mtima. Zoona koma ngalawa yomwe tili kukwerayo, Ili ya Yesu kodi.
Ili ya Yesu kodi. Ili ya Yesu kodi. Ili ya Yesu kodi. Ili ya Yesu kodi. Ili ya Yesu kodi. Amaindi abambo tukufika kumapeto kwa programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndifuna ndithokoze chifukwa tsiku la lero tinali limodzi. Monga taona mu programu imene kunena kuti zochepa zimene ife tili nazo tikazika m'manja mwa Yehova zimakula. There is power in the name of Jesus. When we place anything in his hands, it will be multiplied. Mulungu azaonjezera. Ngati numukufuna mpingo wanu ukule, ngati numukufuna kumanga challenge, ngati numukufuna kupanga project ina iliyonse, mukuoneka kuti mulipo anthu ochepa ndifuna ndikulimbikiseni. Ikani maplani anu, maprojects anu, ziyang'aniro zanu m'manja mwake mwa Yehova. Mungachokala nyamata wa school amene panopa mukuvutika, muli ndi ndalama kochepa, mukulephera ngakhale kukhulupirika. Ikani zochepa zimene muli nazo m'manja mwa Yehova, ndipo Yehova azazikulisa. Ambuye akudaliseni akupaseni chikhulupiriro. Sindikudziwa ndi angati ayinu amene mukunena mtsiku lale kuti no Ambuye ndikufuna madaliso wanu, ndikupereka zochepa mtima wanga, ndikupereka chikhulupiriro changa pamaso panu, ndikufuna muchikudze. Talimbani mprogramu imene Ambuye ndikufuna madaliso wanu. Ineyo ndikufuna ndithokoze kwambiri inu amene mumapereka feedback. Olemba ku WhatsApp number +1 269 815-2258. Komanso ngakhale email victorkhaula@gmail.com. Ma feedback amene mapereka komanso ena amene mukumatumiza nyimbo ngakhale kupereka malangizo osiyana-siyana mmene program imene ngakapambanire, ndikufuna ndikuthokozeni. Amaindi abambo inu ndine pamodzi ndi oyimba tiye ntigwire ntchito. Yesu akubwera posachedwa. Palibe china chilichonse chimene tingakambe. Dziko limukaliona mmene likukhalira, anthu ngakhale andale atilonjeza zinthu zosiyana. They promise us heaven that they will never give. Mavuto akula pa dziko lapansi lifwa tikupita kumapeto anthawi, ndipo Yesu ananene atu kuti kumapeto anthawi zizafika nthawi zowawisa. Chotero tiyeni anthu a Mulungu onena kuti tikhale okhulupirika kuti pamene Yesu akubwera azatitenge kupita kumwamba. Inuyo ngati mwakonzeka mulandireni Yesu Khristu Ambuye kukhala mpulumutsi wanu. Chotero pamene tikusazikana mu tsiku la lero, ine mkonzi komanso muulutsi wa programu imeneyi Victor Khaula, ndikufunireni sabata yabwino, ndikufuna ndikufunireni chipambano. Tatiyeni tizikhala limodzi mu programu imeneyi. Ndizakhale nanunso sabata ya mawa, koma sindikusiyani choncho. Timalize ndi nyimbo ziwiri zimene tikutseka nawo programu imeneyi, tikunena kuti chikondi chodabwisa cha Mulungu, imene akutipasa ndi Azenengeya family. Komanso yachiwiri akunena kuti adzakhala imene akuimba ndi Alan Ngumoya mothandizidwa ndi Mixed Voices ya kumachinjiri. Ambuye akhale nanu. Makoma nonse. Bye. Ife Azenengeya family timayikonda kwambiri. Tikamayimba kwathuko ndiye ngakhale kuti mtsogolereyo akudwala chifuwa koma ayitsogolerabe. Timangofuna tineneretu zimenezo tokamba za chikondi chodabwitsa cha Mulungu. Kala moyo ndani kala nyongera kale chifukwa cha mpulupulu zatu kala ngwazi ya dziko akana
champlupulu zatu tachita zambiri zomula kwiraye koma watipilira kukala moyo kusigurira yenerai ndiye wachikondi tachita zambiri zomula kwiraye koma watipilira kukala moyo kusigurira yenerai ndiye wachikondi. Angelo La polizia akana tsala mfulu ndani Sitose tirikunene chifukwa cha mplupulu zatu La madigoni yao akana tsala mumpingo ndani Sitose tiripatengo Bible class chifukwa cha sola kwa zatu tachita zambiri zomula kwiraye koma watipilira kukala moyo kusigurira yenerai ndiye wachikondi ndiye wachikondi chikondi chodabwitsa ife nife oyenera kungofa ndiye wachikondi ndiye wachikondi chikondi chodabwitsa ife nife oyenera kungofa ndiye wachikondi ife nife oyenera kungofa ndiye wachikondi ife nife oyenera kungofa ndiye wachikondi. Ndimafuna bwenzi lapa ntendere ndimafuna bwenzi lapa mavuto ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire ndimafuna bwenzi lapa mtendere ndimafuna bwenzi lapa mavuto ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire
Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndampeza Yesu atakala takala. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu atakala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu atakala takala. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu atakala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto wako, umuuze Yesu adzakutandiza. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto wako, umuuze Yesu adzakutandiza. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndampeza Yesu atakala takala. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu atakala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndampeza Yesu atakala takala. Ukasowa bwenzi umuuze Yesu atakala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu